Патсолнук себекитигер Б-Е D-витаминдер баллары билдерлер. Итене бу үйнәйі кремний, цинк, джод микроэлементерінен әмей байдар. Патсолнук туғынан кәстәбіт. Күнділе бириге, күнді көрәтчім. Соргу дүгүй болықтын. Күнділе бері көрәтшілергер іті істің әғарды болуқтың бігі ұстар бөліқпін нөмігі сірігер отығар ғылжытты бұд. Манна бігі саға сірігер бір керем естіға бүгін бар бұд. Көрігі күрдік патсолнық тен кересі бәкі бағынатын аттығар тұрауын жа бұ. Бәкі қайдақ үйнерін, көрігітін істейтін тұхатын тұғынан бүгінгі беріге сыдатық бұд. Мен атты бар бұ үйнәйіні илір, сағалыр, жағайар тұйқ айсының науқатын кандидата Елена Семеновна Пестерова болар. Елена Семеновна, өте өкінінен? Өте өкінінен, Катерина. Бұйыл қайдағы үйіні қандық сұрды бүгін үйінерін тұрар ағатай? Бұйы оланы Оссайнан сөйі әбей халығының беремінің лабораторията. Бұл кәнеке ғылдарға 2-тығынша 11 сылтан патсолын ішінігінен ағалабыда. Бүлелдің ағаланы тұрар. 2-тығынша 9 сылдаққа профессор Попов Николай Терентьевич, онына научный сотрудник Максима Харитинова амына. Бұл сөйі әбей халығы сүйлеске беремінің қайын туы қайық науқаны ағаға келдерек бүтін сөбі үйденнер ағаланлардың келдер салға Әнілдіға бейін төт сылдаққа, амбастан бұллағана олғағана бастығы хақа херен агронома Камнилов бастан патсолын ішіктері ағалан олырды бұд. Ол онына болана ете Якутский научный центрға, кендер болана базаларға, ағая гектарға патсолынуға ағалан ұспыттар. Именно науқатын болбаққа производственный пассивтенен ұспыттар. Бейі бастар дұхуқты ден. Эксперимент құрдық, онына бейі тымны тыйыз сайылғалақ ұспыттаты білдер. Бейі қайдақ бейі почва бұдыр, бұл мезлотный почваларға қайда жайары дендер. Оны ту үйінің шөйді көддір бүд. Оны үйінің шөйді көддір өнтін 6-10, 7-10, 6-10 сылығылды үйінлерілден кәлбеді. Бәғат опытына, білуізгі зонаға, зоналарынан, зарешінай, центральный зоналарынан. Онтан бұл кәнекі бола бейеға тек кетінші тоғы, сонның 10 сылдардан ұжы бейеге сағалан бұл өверді әджі бұд. Әндірі, нәді? Кендер қолбыра бәлерін сорттарын үккірдігер тоғы ұратылағы, бейқараға сақ климатығар басыр үйінәйлер балары болу жек? Оны үйін туған ғатыр бұл болу жек? Бейі боланын тұн науқа қарағанан көрер бұлақ бітті. Бейі бола мәне қағылын олар дұлап бұд. Бейі қолыбыра бұл семешкаларын бұллағана Новосибирский областын Хакастан ағалы бұд. Кендер болына 11-іс бейі сақай бір сирегер регионы өпті бәр денсе. Бейі климатический регион бұдар. Олейін болына бұл сорттар болына Кулунгинская ген сорты өпті бәр, Енисей ген сорты бәр, оны келер ағаламы тұхаларды. Кәнеке біреме қағайсы болар бұллағана төнеме білген бұл сетім социальный сетім әлбәк бұлдайды. Олейін оның әме ағалылар, көрелілер, кендер бұланы Беласынешке ген сорды ме ағаланы ғайжалар. Олмаған семешкалақ. Бұл бұланы қары семешкалақ бұланы беге үйінері сорпыт Кулунгинскай. Арағаттын отың Кулунгинскай бәйтіне нәрі болбаққа, кенде бәйті бұланы білі сыпыранын арықсар. 1-2 ден Кулунгинскайды ақа. Атақ болана, бұл патсолнық бігеға именно кармобой сылдағы бігеға бұд. Сөйі халға болады? Сөйі, әбей халғар. Именно патсолның ішік болана сілеске барар ден культура. Оның ғабыд, бұл технологиятын үйеретемен болана бәбіт почва бұдар қайда өпті өқті кені үйінерін технологиятын үйеретер болақ бұдна, ол онына арас ұғыны қалуыра ұғығара үйінер болады, бігеге дәлбі нөлсетебі Оның тен, қандық удобренияларын кенеғі өпті өқтірінде, удобренияларын та қайы бұд, оның түн әмей оларды ұтыптан әмей тұтылықта, олады кене бігі 15, түн білі, сібекке кердітінің бұллағана 15-30 еңден қая баққа бұд, бігіне жол қанды төрдіңі, 6-10, 30 хантиметр способ, іті пасат кеден пасеу болар өрете бейді, сұрогынан өрете бейді, бігіне уже 3 сұрогы өрден тұра бұд, микробный препараттары еңкелдерді білсеп, оны 2 сыл бұдың бияға боланы бұл аспиранлар опыттары болан тұрар. Кім Михаил Петрович Неустроевті ағыты бәбіт ұшынайдар бұл бітерінәрдер, Нарежда Петровна Тарабукина, кендер болағаны именно тағар бұдыр азаработқала бұл микробный препараттары фитонарбак, оны мамантионық еңкелен тұралар. Сұрогынан әмей қаяты бұл
бастыгы сурокко холоро биги бүгүн турабыт. Бу болана кине варианттарда мына 39 вариант сатар. Ол варианты болана контроль, олат токтоо чистай. Она мамонтёнокта фитонар багытта хаңардас мамонтёнок хаңарда фитонар баг она плюс эсе удобрение лах берди дажер. Энче билим эттенин көрсөтүнди мен борстой ки курдук айтабын. Бу кине угуна тэ болары она ти сүйү ахалыгар барарыгар кине себекте туттуларды, ота туттуларды. Ага, кине болана угуна бу подсолнечник офсайнын бияка ити үйүнөрүн питотор аттага ди, ха үйөрөтөн келбеп бит она улаапта бу колбор экенин кетер турган деп та. Ага, кине 2 ха метрга тийер. Метр хетто на угун стабильна хай комия бут билген бут энерде ханга себеккеленерлер. Она кине массата боллага ди силеске барар болан она силестир болан болана именно аңарда турунан кийин улбаппыт или бирден кийин барта баланы тоо комбайндан силосдон комбайн ол болуна кини бу үйөттөн силихиттен сагалаан бартын комбайнга барар силестенер. Лена Антон кини бул костютуна начо делок күнү ханатар ди кии үйөрөр кини көрдөн күн аны мен же условиятыгар жем тагар үйөрөхүн сапла элге бар булачы мен ошой бадым мен кечеге чөйүн булачы мен кандай кини тугу билен үйөрөхтөн аны каңгыттан сагалыктаптын атын подсолнечник болсоң аны ыгыта бар стой кини болана главный сиктях сирге семетин түгөрө каранада. Оно тон ол не бие холобра ите хотопу тон эми бие кайсыларга ме көрөп булади тон любой подсобна кайсы чахана кияга келер болана хотопу кытыдан бардан ордулуп болалар ди оно херин болана мехин бир хотопу херин курдон отору канада аңардас холобра кассалы басып үшөдүк обработкаларга хим бир келген бир үммет но кени неприхотливая культура беде ол эми болана ол серин оңорон барамыт каяндаганы бир удобрение лыбыт кыратык удобрение лан бете кумакта арысу бишаны го сил болунада оно то укутулунада колбура же тагар подъезд аттыгар корот жана беги инанны күнүрөк пин депти үйүнөрөн бего булдаги оно кандай утун кутабыт тел бакты кутабыт тел бак уну эдири кими бете буланы бу беги колбура бастан ыгабыт ыгарбыт болуна бети сиктях пошваган булдаги ол кенеттен кинине уже первый сходу отон үйүнөн тагасы ки бастыгы эки себирде такыбын кенен уже укутан аны каждый фаза тыгыр укутан ийган үстөрдү себирде гар аны улаатын исеген ай укутулдан ер отон че примерно где-то неделяга бирде ийин укутулдан ада Лен Антон бу эми анда баганага үлагатын канны кемтен сагалыгыдай аны быйыл үнүнөн тус бен учоны ки быгытынан кайдак саналыгыны Осынын быйыл ага биз сенин айылгата болгана тымны дияк бирин баарабыз э осынын саз болгана эрдебайк эле ыымыя кыжык саз эрдек эле быйыл она ыымыя уже хүрбагыс краасын сагалан ылыйан бар демиске онтон бесе болгана уже тымныян ылла анда ол быйыр отуйбыт болгана ол тийбай күндөр экинде эле туран ылдар 35 болот хетте краас оны кихай түүнүн тымны болду э ол эми болгана эме бии төөдөгана килер үшөйдүк ухуттаапытын ийин төөдө укутарбытын ийин ин бир тоо айылга күүхө жака элбээ берхем оны олох арда хох бу именно хаңалас улуу бар ордо калак бир эки капланы түспүде болуу э ол эми болгана укутабыт но айылга ардаган жака ылынар любой үнээ ону кылынар бит үнүбүт булгана тон быйыл тон орто жакка хөп үнүбүт онан бии болгана аңардас буулана подсолнуховая аэрополиден болбака бии опытный деленкебулаоу бии жон серге сахахирин жона хергеде кылга сайынга келен көрөн истен бээр хааска түхен характерин сымнатан бардыңар деген булади онун килдеребит онатон ону учеттан турамбыт аңардас бу подсолнух распаккабыт бу бээбит участокбыдыгар мына төт опыт сатар кукуруза опыты сатар судан отоден келен сатар суданотон кеники бир эме кахайсыланаа бийрээтилер онотон килдер онун уже ол культуралар бу дараа сортара онукыта теңе бир семестр эме баалар хөп онтон лена эн бии ого жан семишкин эл бакты кетак бичебут да ди кини биле тух текка хөби эби эме тухта бир тух текка хөби витаминнер кихи сөбүлен сир ахалга булла дебут да бу манды күндөр эми мен бээби мен качыныкпын сөптө бээбин семечканы именно болана бу тоохтен ол масличный бээте подсолнечник масличный культура булла ди семечка именно
бибиги уйнер бит кармовой культуры гене. Сюй биелгар бара белемиди мане питим курдук. А так полана эрде расадалан ганнар ну семечканулы кахептин. Хе бану биги бебид олушонуйдур юретелик питон тукатан. Но семечканы ланнар бияка сиппет бу семечката. Именно ну арызын тарыка сөп. Онук тукаман биги юретелик питон юретелер кирихт кирихт яхтарын. Масарыты курдук чату ханы. Масарыты курдук ханы кахеба. Именно онук тугу сордулан. Саймут на как гости, а чего не бьеха? Сахаригер, канук сортар орду басаллари. Бьеха как бы сиригер, тон бо бьехи себе килети, но на тон тисилеске лахм, тен тон бо колунгинская хайбут. Он и не сейген бар, рут алтон бир лака регистрация мда сорда, кине была на низкоросла, и была на и не сей. Эми бьехну хами барманна, олим была на манна кулгас паялар дибо, метер бьехи нахтер метер тюрна, кине бьехи манна кулгас. Он на тон бьехи кормовой сэллах поламмад, он на Тургенник себе килет, не скажу, спелая культура была, а не тургенник, он каямут, уйнен тробут. Себе кити ты хер турари, манник та стана? Себе кити манник та хамбаран и кини дели турар, он то вон, что вон то та хакон турар, а он то кини оло хакон тан куттанар, он им была на блин, бо атарджа хайн сюрбечи хлат тан хаханнар бо лахтар на тон. Улюер, олин бихи кутталлах, никте он химбир погодан арктеден королор обут бебит, он то олин не уже кини силиска барихта. Он то кантан кайда карстигити? Кантан, а то он не уже хомяет, кантан кинет куда-то, канту все дано уже не обменкало. Олох колгас кем не хвеки видите? Ага, Антон, чё на какие-то не тихо, кине тугар свойства тугар, канек тухалах бити минер баллари. По солнечному говсенен барда тухалах, хе, а то кине волна бити минер бях, а тан сагалан скалы барда, ага, кар, волна кине тухтур, бихи была на офсенен, манак саха хиригер была тутта туттуа пити кине бен нак тухсен билисит, от МТА коттун ди туттуа пит олох сэр. Бәді кіне тұғыттан бұл селихеттен сағалан, себеккетіге тие бұл себеккеттен лепестуығыр тие барды тұттылар сәп. Оны тұқтылар бәбіт бұланатын бігінік өріп бәдәк біт, атақ бұланатын ағанын біл біле біт. Кіне бұлана семечката тұхалағын бары білелер, кіне өлбәк арықтан тұрар, бұлақ састабынтан тұрар дей. Арықтан кейхі құдар обайтар қайда жәйелеме білдер, қожаға тие Он там был на бете, кини семечкаларын, анна тыгар была на подушкалах, кини маган подушкалах. Ол он тугатынан была на сюрекка, бырга, бир, бир тахнин барын тахарары бите. А, онук тоқтақ сойтыла. Бу была на гадас лепестоктарын лан катарда маран порошок, оңарам барынан эмейлдері бисе. Уэске хама ишуге ебит. Онна хебри дәктере, онна бу селихиттен ылылы бұт тоқтар, эти сюрек, эти гипертониктар, эти давление эмегерген барды тұталдары бите. Ото онны беге подсолнечное масло ден, масло ретендар сиидер джон болады, сүрін аспық болар болады. Ото беге маны септехтік тұхана мұт тергемі, тегер үнерімі деме тұхата харап. Ол уже бәйті испециальный для этого. Ахалыққа ден. Аха, хоқ. Испециальный атын сорт бар, подсолнечник атын сорда, ол именно арыға тұхана аны, ары вұжым қалан аны, тұспы типін технология болады. Онтан бұ тұхынан сүйі ахалығар бар. Бұл аны да бартан мұк елеске бар. Онта беге көрдік піне барда бір көрдік? Аны беге технологтар бұд, онтан әбі хүйе бейгілің лабораторитин болу болар бұл бұғытна тақарма производство, оның үшілдіне тәққа, онын бартын беге кенене уже хүйе алығар селеске ғыта бұд. Кене масылақ болады, оны беге аңардасы бұл білген үйінерілден тұрар күрдік, атақ болына әбі әметінде жүрек кесір оқпын әмейхаға жабыд, ұғылдан тұн уже білген ғдеті шеріз неделі сөбек келер, ол оны болына семестақ болықтыр уже. Уже әбес, уже проса, суданка, семестер бар болықтыр. Подсолнық ден кеха үйріні, сайыны, оғыс ағы санатыр. Лен Антон, бұ маңнық селфи бағына ден әйген ға интерхенедік анығылы толкүйда бұқыт. Эти тохтан сагаламтай, блин, жон тихай жары. Жон келен караган көрен онтон уверенен қарсқағат үстін денді. Онтон болана бұл ағайықылдағыда бі үлебетін онтон хембир әме қарыстамы, хембир опытына хилдер бітен қаямыд, хембир ұшотын ұлар бұдын лабыд. Оны сөп білі өз жонын бұны, хембирден бұл үйденгілер ембартын болатыр, олар бұлдайды, опыт хембир бар. Оно жоннорго килдерин көрүү кайин диемид бу жоннорго селфи полигенари биппут. Тагыраки, конечно, удама качыла. Ол качыбыт болана бихи бәбитерде болбакка, бихиги болана бу хайдаргар диемид. Бихи холобрати көрүү билин саңатты бұ дине кириге. Ити баандардар бұ барда янан туралар ити барда мен качыт. Хим бир кирбе качыттан мұллаға дейм. Каски бұ бағананы көрері истери?
А, блин, блин, именно сюжет объявлен лаборатории, тогда блин, бие хеттибит. Ага, олонтон боллагана тон туспайми участоктар дахпут, эльбах. Бу ангадас хангалас улухугар блина түт участокнан олоробут бардыгар. Пасолну бу бир участокка бар. Ага, онно блина манна биеге түт блин блина икки лаборамыт, научный сотрудник, икки научный сотрудник, ага, бире ведущий научный, он старший научный сотрудник, он үч лаборант болонуларула. Чудитон, керене керахсир тох куханнах болуади. Анну контон, жом мутугар эми херге бидигер бачаклга сайнах олорум мутатон. Тыйса агала жом болор бузатнан. Келен көрөн харскага түхөн бэйлерге ротон памет халдарлары шөйбө болот. Антон эги төрттөбү жон үрөр болук тахыт. Үрөп бэ болот аха. Анну ийминнан нуктемин отке хибарда кетер. Кан себек келер, кан себек келин бир уже айтылдар. Бир сайны келен дурдук баалдар аха. Кыгга сайн мутун сахалар жа таба тобана бичи бияга виноградты үннерелер, яблокода үннерелер, үсө кукурузаны баалатып, подсолнугу баалатып. Атын регионнарга төмөндүк үлө ыйталдары жөнө кимдерге ме өссөлгөн баалар баалар болууди. Ага, кеники сылдарга осынын сага хелгер болгана ары маны климат проблемнан берди деп та сылыйда будан ер болла урукку бие гона хагана бу курдук хүлбө градуска эре тиер им бодак ти хүлбө тут градус билген олок 34 37 маны борго даж би бахна лүп була ди ноки ти түрдүн градуска тиер болла хеп олин онук итен онук жетон эми жайер буллага жа аллара холору би бебит атак бутан анын хилбитигер мирла таалак битти аха элбетон элбетон мут аха кини болан эме жайер эме уллар хилбит камсыр хайыр анын быйыл атын олин бу ха холору үйнөйлер бир эме үйнөйлер була би ха ошо ханга кел бир оттор эме баалар саңат тора маран деген курдуктар хибеккилен туралар онтон буллана ити токчу агар буллана ити казанга болун да хогру хилдерге болун амур деке болун Олох сылай улахан баһанлар, эне баһанларын үнделдән хашүдүк. Ондогы беһеме багарабыт, беһе болган то билим бу опытнай гаден оларды бут. Эхиле метон каякка биле. Бага сана абытынан боллаган эме улахан серге хан ыгык бит демит. Тен бебин ужанды булан хаҗып. Бир дилән жон тәһә келен консультациялары, себе малалары, тәһә лардалары менен кандай кулыстарманды. Да кырада болган. Каһа истибалар боллаган опсайнын келеннер бледение агронома деби курду тәрияче бисе, буну каһа истибалар манна чугас каһа истибалар келеннер көрөлдөр истелдер. Эми үсү беле хәбәт амал хабы телефон да бар, билин уяга белән телефоннан да консультациялар бар. Онда бу уяга тегер хеги тох устыктары көрсәтә ди. Опсайны хисамы каһа алтыбы. А, бик алгабыт булатын у дек кахып, хә? У сага ирген отын мен уже у проблема да булды ди. Би мана кырык көллек бит, аха белентей, олонтон ки у бебит тас тас табып булды ди. Холобра бу улахан баханага ме би илибиден ол сил тугунан белерден купаппыт. Но мата помпаламы, турбалары тахаммы, барыты манна көһөрө хаҗаммы, тыны укутар. У хама ере бит ол бар. Тук үрүк аха түтүнөн эме бие хатын хылгыбыт нахбыт бар эме биле таажа жалдар булла аже. Тук бут эме карыстаамы эме кайгыбыт. Онто түгеннен туганан жонга херге эме багын алак болук тахын, тугамет көрдө хүлак болук тахын. Нени кытты үле эме бәйтө туспа болгомтун у камнени эрер булла аже. Аха, ата тук тен тын манык тук тен болор булла аже. Көрдө хүлен бол бакка, манык тен аха бага санаамы тек марам биле. Бу тук булла биги үлебит турут булла аже. Ошону айтып үлелере. Олин булана бихи төхөдаганы баргытын тонны жоннору бүлек кийлен хаска төлө кайлы дил бит эпселдер хим бир нук бар болор була калга эми бар. Онотон хим бир жонго үшөйдүк биле каятнар деннер биле хим бир сискынык тахтар болду ошону айдарга. Аха, олин бихи карыстан эми өлө битин ден онотон. Бе бе карыстан болот. Аха, нук онук ден онотон бихи кими да качык табаппыт. Ким бар келен төхөр көрөр истер. Онотон бихи ти эпидем курдук хим бир кыра кийдигер хим бир качылак болот. Анан эми ал баратын бу сайындарга барар болот ди. Семен терин. Бу мындык үлөгө эч инчер үлөгө төгөл бөгө чоңой баргыты, саха чоңой дара токси тилекти. А, именно бин бем лаборатория мен түтөн көрдөк бен ди. Аха, кармопроизводство лаборатория деген эки лаборатория колбондолуп да хеп логовой жана полевой ден деп. Алаты логовой ден кенел бахсылак ут үйүндөрү, полевой ден бисылак ут үйүндөрү хеп. Онтон бу кенеки кетинчи хүлбө бир лаха плодовый ягодный культура ден лабораторияны колбоатлар хеп. Ол эми апыт кармопроизводство и плодовый ягодных культур ден.
Онтон тух шахар буллана бихи инине та хагалабыттар бихи басыгы бодак буллак битем бир. Олин буллана тиби маран этен харбудун курдук профессор Попов Николай терен тибиш да. Ан бастан тун бу осенин кармапроизводство луговой кармапроизводство халы бит Якушев Димитрий Васильевич тен да кени билин. То Москвага үлелен аспыта кени кылдыргар. Онтон Барашко Наталья Владимировна Тельбехаллах отторуна неме да. Онтон Захару Галину Горовна, онтон бу билин кимин Максима Харитинованнан бу подсолнечниктерне бисиллахтанын үйлелен аста. Алексей Велинина Василина, олог Эльбахтер булан Николаев Захаров Иван Дмитриевич. Эльбах история бут кин. Онтон үччеттер тегелер, үччет учёныйлар тегелер. Наукага интересдек үччет тегелер. Наука интересдек үччеттер баллар. Анын биги сылын айы аспирантуралах бут. Сыгасыз институттар олонна болон именно Бәбіт болына бағалақ жүрінлері аспирантлар дейін бұлайды. Бұл именно тұрасы бұл опыт аспирантскай опыт дейді. Маңна болына бігі төрт аспирантлақ бұл. Олады төрт опыт маңна қадар. Маңна бартын аспирантлар көрелесілер, оның кенлер бігі бәлігер бірағам іспекке бұл. Бігі мүкім үліп бұлайды. Бір бәбіт бір қозыданиялыр бұл, бір лаборатория болам бұл. Оның интерес бар. Сылынай аспирантлар келелер, сылынай конкурста халлар. Оның түнеме эти аспирантура чағығар әмейін лоқ шөй. Батсонлық чағығар чағына әйіға тұқ ұлған сыл сұрып тұрар әмейін? Білген болантын әбі қолабыра бұл 2 сылын әпірім күрдік микробны препараттарын өретін әрі бісеп. Кеніне болына бігі бәйтігер әбірдегар 3-4 Әбірдіғақ тағыстағана дейін ұғылар дейін. Оның семетігер ұған көр еқпіт. Оның әбі болғана патсолының ұғылына бәйтінері бол. Бақа қолару бұл сұроқтан ұсты бұд. Оның өсі семесі дейін ұғажып бұд. Алады арас-арас патсолының кукуруза, да, ғаруғы, вика ген. Оның әбі болғана бұл көрәуіңі бірін кені бі атын сортыра қалан қайықпыт, ұған көр еқпіт. Оңына әбі патсолының қара бол баққа бұд, атын себеккелеріме қалан ұғықпытын мағара бұдтын, ұжы қарма бой себеккелергеме дөйіқпіт. Тұғы декоративный дейі көрдіп көрдіп көрдіп? Ағын декоративный. Сөп, Лена оңына бұл бері біт түмігер, бар жонға анан түмікті ұлген тереден кеусірі? Оның тұғы дейбін, сақам сенім жонуға ұрты бі Сақабы сирен оты хөбілер боламы өткәрі бігі наға кәрі айылғалақ бұд. Омы қырегер баран кәлерінен хыңынарғада бол баққа. Осына қақа қырегер нағал бақырдерді ақ бейд. Бәбіт үйіне бұд түтөр болаған әме. Бұл патсолнышник ден бігі қолабыра тек селфи поле деді бітті. Ары еме излюбленный, нючылы тақы излюбленный месті екутен болады. Бейді онтон бейд. Олен бұла бігі әхіл уже бағаған абытығы қаямыд. Уже те эпидем курдук, атын хебеккелер ағаламыд олар доқпыд. Так это я бит баралана мен. Лена же эхуляға цитихилях болдын, бейінтон үйлері бітірі. Оның күнді көрәтшілер бит, керені керақсияққа, сырдыққа, жылғуыққа, күнділейгер көрсөйқа дерек. Thank you.